to stay as long as you want. The last Ferrocarril is at 2 o'clock at night, so there's no worry about that. And yeah, we have the new beer tonight, Florestina, which is the neighboring neighborhood from Las Planas, so I hope you like it. And yeah, welcome Radio Fanjul. Woo! No, es dos fotos. Bueno, muy bienvenidos a todos. No esperábamos tanta gente y es muy lindo de ver tanta gente aquí en el público. Y gracias a Can Simón por invitarnos a estar en este espacio. ¿Se oye bien? Sí. Welcome to everybody. I know some people are here from Norway, so I'm going to speak in English also so you can understand. Welcome, we're Radio Fanjul, and we're happy to be here. Somos Radio Fanjul. Y bueno, vamos a hacer un viaje esta noche de canciones de muchos países diferentes, pero atrás en el tiempo, más que en diferentes momentos de la historia. We're going to take a trip through different countries, through different songs from the past. So, welcome. Yeah, está bien. Bueno, la primera canción se llama Le Ultime Folie, quiere decir las últimas hojas, y habla de las últimas hojas de otoño. Es una canción italiana de 1939 del compositor Umberto Bertini. Y es una canción muy nostálgica que habla de una tristeza que se siente en esas hojas de otoño cuando se van bailando por la calle. So the next song is from, well, the first song. No, está bien. The first song is Italian, it's from 1939, and it's by Umberto Bertini. It's called The Last Leaves, and it's about the last leaves of autumn and the sadness that is in these leaves that are dancing in the street. Yeah? Para final. Ah, final. Yeah. Ah, y si alguien tiene el móvil encendido, es un buen momento para apagarlo. If you have your mobile phone on, it's a good time to turn it off. O ponerlo en silencio. Or in silence. Airplane mode. ¿Sí? ¿Está bien? Sí, sí, está bien. Cualquier cosa que no nos quitamos. Vale, ¿todos listos? Ahora venga, venga, ahora. Portándole a ti.
canción viene de Estados Unidos, se llama Walking After Midnight, y es una canción que cantaba Patsy Cline. De hecho, es la canción que la hizo, bueno, que lanzó su carrera caminando después de medianoche, igual lo conoce. The next song is by Patsy Cline. Well, she sang it. I don't know if you know her. No? She was a very famous, popular country singer, and she also made it to the pop charts in the United States many years ago with this song, Walking After Midnight. Do. I'm always walking after midnight, searching for you. I walk for miles along the highway. Well, that's just my way of saying I love you. I'm always walking after midnight, searching for you. I stop to see you weeping alone. Salvan es una canción que nos encanta y lo estamos tocando hace varios años ya. Se llama Como una visión y es una canción que habla de un día inolvidable en la playa. So the next song is from Peru and it's a song that we really like by Adrián Flores Salvan and it's about an unforgettable day on the beach. It's called Como una visión, like a vision. Now
estés ahí, pero yo sí vuelvo a contemplarte así. En mi memoria quedas tú grabada eternamente, por eso te sueño, te busco y te llamo amorosamente. Es imposible dejar de quererte, alma de mi alma. Tú me perteneces porque me has robado todita la calma. Sobre amor en la playa, esta vez de Japón. Y la canción se llama Makanatayu, quiere decir estación de amor o temporada de amantes, traducidamente por Google. Y esta canción cantaba Hibari Misora, una gran cantante japonesa popular, y la banda The Blue Comets en el año 67. Hay un muy buen video por internet si alguien quiere buscarlo, en blanco y negro. Y esta canción, bueno, habla de amor de verano que sucede en la playa debajo del sol quemando rojo, dice, con la brisa en el pelo de la gente. Pero al final del verano este amor se tiene que ir con las olas de la playa, solo para el amor. Lo queda para siempre. The next song is from Japan and it's from 1967. It's called Makanatayu. It means a season of love, or the season of lovers, and it's about summer love on the beach under the red sun. But this love is only, it only lasts for the summer. At the end, it goes away with the waves. Shiro kaze yo.
she ai ni a kita suhada wa oeru kokoro koi no tokimeki wasurezu nokosu tame maka ni mo tiene ojeras y es sobre el canario que está yendo de fiesta y no está pudiendo dormir mucho, pensamos que quizás está enamorado de otro pájaro, no sabemos qué le pasa, esa es la canción. So the next song is from 1931-1932, it's from England and it's from the period of dance hall. And the song is called My Canary Has Circles Under His Eyes, it's about the canary bird who's going to parties and not getting enough sleep and maybe falling in love with some other birds. Yeah? Un, dos, y un, dos, tres, y... Circles under his eyes.
among the flowers. Now when I let him out, he'll hide up in a tree for hours. Instead of taking a much needed rest, he's flying out to some sparrow's nest. My canary head circles under his eyes. Separating, and the song says it's not really your fault or mine, but it's something that happened between us. Без печали, в это
gusta mucho y a la gente le gusta mucho porque les toca la poesía de la canción. Se llama Montón de Tierra. Siempre dicen, toca lo de los muertos. Es esa canción. Y es una canción. Es una canción de Liliana Felipe, una compositora, pianista, cantante de Argentina, exiliada en México. Y escribió esta canción, creo que para su hermana que murió. Y es una canción que habla, creo que a todo el mundo que entiende la letra, que habla de la vida y de la muerte. The next song is one of the songs that we always play when we're in the street. It's called Montón de Tierra, which means a pile of earth. And it says in the end, we're all a pile of earth. And because of the poetry of the song, many people can relate to it. And it's by Liliana Felipe. She's Argentinian and exiled in Mexico. Yeah. Okay. Tuvieron mucho éxito hasta que empezó la Segunda Guerra Mundial y porque tenían una madre con ancestría judía, les pusieron en la cárcel. Sí.
Entonces, después de la guerra, se fueron para Sudamérica porque no querían tener nada más que ver con este país. Era un momento duro. Pero antes de eso, tuvieron muchísimo éxito en la radio. Se llama El Trío Lescano. Y esta canción, Nebbia. The next song is called Nebbia, which means fog. And it's a song that was sung by Caterineta Lescano. She was the youngest of three sisters from Holland who had a lot of success in Italy just before the Second World War. Thank you.
the apple tree with anyone else but me. Anyone else but me. Anyone else but me. No, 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 don't sit under the apple tree with anyone else but me. Till I come marching home. And don't go walking down Lover's Lane. Walking down Lover's Lane with anyone else but me. Till I come marching home. I just got a word from a guy I heard from a guy next door to me. The girl he met just loves me better and it fits you to a T. So don't sit under the apple tree with anyone else but me. Till I come marching home. Se llama Jutros mi eruja procvetala, quiere decir, esta mañana miré la rosa y lloré. Y es sobre alguien que está mirando una rosa y recordando su amor que se ha ido hace mucho tiempo, recordando su mirada, sus ojos, sus labios. Y es una canción de Petar Tanasevich, que es un gran compositor del folclore nuevo de Serbia. So the next song is from Serbia, and it's called Jutros mi eruja procvetala. It means this morning I looked at the rose and I wept. And it's someone who's looking at a rose and remembering his or her love who has gone away and remembering her eyes and, or his, and lips. And it's by Petar Tanasjević, who's an important modern Serbian folk composer. Otra triste. Thank you.
Tristes, melancólicos. Tristes, hacemos clases. Sí, sí, pero bien, pero bien. Tristeza. Se van a ir peor, pero bueno. Ah, no. Tenemos una canción ahora que es más tranquila y es como un balme, se dice, para las heridas. Bálsamo. Un bálsamo. Hay una calle. En inglés se dice. Esta canción es de Grecia y se llama Kles. Dice, estás llorando. Suena mal, ¿no? Pero la canción dice, aunque en la vida muchas veces los corazones se separan, los nuestros nunca se dividirán. Entonces no te preocupes y no llores. Esa es la canción. The next song is from Greece and it's called Kles. It says, even if in life many times hearts separate, ours will never, so don't worry, you don't need to cry. It's the song. Y esta canción cantaba Sofía Bembo. Una gran cantante. ¿Algo más? No, o sea, no. Están bien para llorar, pero de felicidad. Sabido, and mumilos, come and keep us free.
quisiera cerrar. Para cambiar la sonoridad. ¿Eh? Para cambiar la sonoridad. Bueno, ok. Si quieres presentar tu marco, voy cambiando de... Ahora tocaremos un tango argentino de Ada Falcón. ¿Ada? ¿No? Ada. Ah. O Rosa. Ah. Ah. Rosa. Lo que quiera. Yo siempre pensé que era Rosa. Ah, como lo quiera la cantante. ¿Rosa? No, el tango y después Rosa. Acá tú. Ah, bueno. Por ahora seguimos tocando el tango, y es de Ada Falcón, que es creo que la primera mujer que grabó un tango aquí en Argentina. Así es. Una de las primeras o la primera. Era la emperatriz del tango. Bueno. Yo pensé que ibas a introducir el ruso, pero es así. Bueno, sigue, entonces mejor hazlo tú. Que solo presento una canción, yo no me suelo animar a presentar. La próxima canción cantaba Ada Falcón y ella era apodada la emperatriz del tango en Argentina porque cantaba y grababa muchos tangos, entonces la gente conocía su voz y la quería mucho. Y bueno, esa canción es medio en broma, medio en serio, se llama Adiós que te vaya bien y es una despedida de amor. Y tiene mucho lunfardo, entonces yo no entendía todas las letras, tenía que buscar para entender qué decía. Y básicamente es alguien que está despidiendo a una chica que quiere una vida más de rica, ¿no? Entonces dice, si tú quieres un chofer que está bien vestido, o quieres joyas, o lo que sea, pues mejor que te vayas. Que te vayas bien. Que te vaya bien, Adiós, sí. Que te vaya bien. So the next song is from Argentina, it's a tango, and it was sung by Ada Falcón. And it's called Adiós que te vaya bien, which means basically goodbye, but no, good goodbye. Good luck. And it's about someone who's saying goodbye to his lover who wants to have a better, richer life with more fancy things. Siendo reina de esos niños que les van de uniforme. Perdón, ¿puedo empezar acá? Perdón, estoy muy nerviosa. ¿Eres una cosa? No, que me puse nerviosa, perdón. Vamos de vuelta. Sí. ¿Nunca lo hicimos? Sí. Son muchas palabras. Me salió bien la introducción, ¿no? Sí, muy bien, ahora. Muchas gracias. Si soñas verte en el paddock, siendo reina de esas niñas que les van de manicure y masaje a Carolina, maniquíes de sastrería de elegancia femenina que se compran el cariño como vale al ganador. Si soñas lucir gran lujo visitando el Rosedal en un Packard de 8 en línea con chofer uniformado, de esos que usan más galones que un teniente general, que te vayas respetado, la honradez no pagas por. Adiós que te vaya bien, sin espinas en tus rosas y tu suerte sea envidiable, que tengas entre otras cosas un gran chalet desmontable junto a la vía del tren. Adiós que te vaya bien y al rematar tu decencia y no tengas en la mula, te lo advierte mi experiencia y que enciendas tus abdulas en los billetes de a 100. Yo que soy canchero viejo, sé llamarle bien clarito al pan pan, a mí no es cabio y la sopa menestrina, y te advierto no te engañes que es dulce, es granadina, y tus sueños me palpito son tan solo una ilusión.
que te luzca algún vejete en el gran parque oficial y te lleve con orgullo, derramando tus encantos como lleva su potrillo ganador del nacional, entre aplausos de unos cuantos y la envidia del montón. Adiós, que te vaya bien, sin espinas en tus rosas y tu suerte sea envidiable, que tengas entre otras cosas un gran chalet desmontable junto a la vía del tren. Adiós, que te vaya bien, y al rematar tu decencia que no te encaje en la mula, te lo advierte mi experiencia y que enciendas tus abdulas en los billetes de 100. Sí, esa canción siempre da nervios porque hay muchas palabras complicadas. Entran en el mismo lugarcito, ¿no? ¿Eh? Y entran en el mismo lugar. Yo no te escucho tanto. Bueno, me subo. Un poquito. Ok, bueno, ahora presenta la gran... Ah, la otra. Claro. Ahora viene mi momento. Marco Baranzano en la guitarra esta noche. Un gran aplauso. Jeremías Fanjul en el contrabajo. Y Katu Schenk Morrison en el canto, la voz.